lo que ahorita estamos haciendo es hacer arranque de viruta de una pieza con la que es la máquina de fresadora. Lo que vamos a hacer es desbastar toda esta parte de la máquina para que nos quede la medida exacta. Estas máquinas están diseñadas para eso mismo, que sean las medidas lo más exactas posibles.